Vision. The moment of truth has come. Balala atengesa mama. Ife kwetu ni kuonera. Kapirana kuba hayamba kuulula mama. Indikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikuleleza. Tikulandireni program ya Katsukuluza pano pa Rainbow Television, program imene timakhala tikuyankhula nkhani zosiyanasiyana, kuzitambasula, kuzimalizitsa, chifukwa ena amakhala tachapa. Pano timatsukuluza nkuyamika. Ine ndi Kenford Mdima, ndili ndi mzanga Kingsley Jasi. Mwadzuka? Inu mwadzuka bwanji? Tadzuka. Mvula zomwezi. Mvula. Ndikuona apolo kukabula kancha amene kunawonso mvula mulilongwe msalima ndipadza Mpaka phungu afuna ma raincoat. Awa asiyabadi. Afuna ma raincoat ya phungu. Komano pena pake aphungu athu adzitha kumvetsa kanthu amodzi padakali pano kukankha kuti salary ndi ma benefits ena 2.2 million kwacha, msonkho wa Malawi, pa nthawi imene Amalawi akukhala busy kumayankhula kuti chuma sichili bwino. Apa mwafuna kuti tiyambire imene. Tiyambire imene. Imene. Imeneyi sitingayidumbe. Panopa ili hot. Chifukwa okay, pa nthawi imene Amalawi akuyankhula kuti chuma sichili bwino, akupanga push government kuti pachadzionetsero unali za pa ground sipali bwino, timaona turnout ya anthu kumene kuti zimangoyankhula kuti anthu ali frustrated ndi ma duty bearers awo, ndiye ona akubwera allowance inanso, raincoat. Okay. Kumba eneyo kumene ndikuyionera nkhani. Of course tipangenso recognize apa kuti phungu amene anapanga ananena zimenezi wapesa ndithu, wapanga withdraw ndi wanena kuti ayi ndithu zimenezi ndimalankhula ngati just mwina msangulutso, eh? Joke. Akutero. Komano there is something deeper about it from my perspective ndikuona kuti it's just a tip of an iceberg because this talks about the mentality ya aphungu athu amene nawo. Tisazitengere kwambiri kuti iyaye amangojoka kapena chakuti chakuti ko imene Chifukwa tikubweranso iyi, winanso adapepesanso komweko nyumba ya malamulo, nayenso anakalanya pa nkhani ya mafuta ophikira. Inde. So imene ndi mentality imene aphungu athu ali nayo, imene amapanga they feel entitled, that feeling of entitlement. Tikungoyenera ifeyo. Kudziyenereza kuti ife tikungofunikira izi. Aphungu athu ali ndi mtima umene kwambiri kwambiri, ndipo mwina ngati Amalawi sitimadziwa kumene kuja aphungu kumakakhala ngati ku nyumba ya malamulo, kumakakhala ngati ku some money or poverty alleviating place. Inde, chifukwa kukathetsa umphawi wawo ndi kukapanga ma dream awo kuti akwaniritsidwe. In fact, mudzaone bwino lomwe mmene aphungu amachitira kuti ali kunyumba ya malamulo, zawo zikuyenda, ali pampando, chiyankhulo chimene amayankhula, kungotuluka emwe, kungotuluka kuti CMP iso, mampeza mmene akuyankhulira, ma issues amene Kusiyana. akupanga raise, iwe nomatsadapo kuti nthawi ijayi munali nkuthekera, koma nthawi imene ija simunapange bwanji? Chimachitika ndi chani? Chifukwa umadzaona kuti amadzakhala nunka fancy life, ngati kuti Malawi pali Malawi muwiri. Paine ndimadzakhulupirira kuti apa Malawi ndi alipo muwiri. Alipo muwiri Pali kumene. Malawi amene amadzakhala anthu ali mboma, mudzaone mmene amayankhulira, mudzaone mmene ma issues amatengera, ndi omwewa Pano pa even definition ya job yasinthatu. Yasintha panopa just to fit their narrative, eh? Yasintha definition ya job. Akuti olo iweyo utakugwira kaganyo kena kake nthawi ina yake, basi ndikuti walembedwa ntchito. Kuzatseketsa kuti iyayo kaya woyitanira, kaya wagani, munthu woganira mwampeza ali pompoka, then mukudzati mwapanga create 1 million jobs. Jobs, create 1 million jobs. This is just to emphasize your point kunena kuti andale akhala kuti ali mboma, kalankhulidwe kamasintha, kaganizidwe, kaganizidwe kamasintha. Akakhala kuti ali outside amalankhula zinthu zoti iwenso nkumamvetsera kuti apotu pali munthu apo. Apo pali munthu. That kind of Akati akadya anome kuja ndalama aziona bwino kuona fa ngati tikati tionetsetse mmene amachitira ndale athu, makamaka ngati aphungu aso, amadzayiwala kuti iwowo ndi part yokuti akonze Akonze. mmene zinthu zilili. That's a good point. Amayiwala kuti maybe chomwe udindo. Udindo ndithu kuti fixing the country, inuyo ndi amene takuyika ndi ku forefront. So kumene koko ndi kumene kuyambire kuyenera kuyambira zinthu, koma you find kuti an MP akafika kumene kuja basi amangofira kuti munthu anjitira apatsa kuti mahonorable. Ndi dzina lomwe la pa Facebook amasintha. Honorable Kenford Mdima. Koma mungatione kumaliziro makomiti, mdzapeza amagwira ntchito yabwino, koma kumaliziro kuti makomiti aja zimene apezawo, zimene kuti akhale kuti vigilant kupanga push kuti mwina ma authorities ena ake should take up those issues. Ayi, kutali. Kumaliziro chimene amafuna nzokuti makomiti aja adzikumana kwambiri, pakhale ma allowance, kuti inu ntchito imene mukugwirayo taonetsetsani kuti kumaliziro yatanthauza chinthu kumoyo wa It's Mbalawi. not even output based. Basi kungopanga zinthu zamungokwaniritsa, komano iwo wango kutenga kati yawo, basi zatha pamenepo. So yes, tamva kupepesa honorable kumeneko kuti iyayi, ati munalankhula muti munalankhula simumafuna kutanthauza zimenezo. Inde. Koma ife zangotikumbutsa the type of MPs we have in this country, and that's why maybe things are not moving the right direction, because kuyambira ma policy makers kaganizidwe ndikena kake kosemphana ndi zomwe zikufunikira. Ngati MP, and in fact MP anazalankhula zimenezi on a point of order. You know a point of order? Amakhala wina wake akulankhula, watenga floor, akulankhula, the whole nation, because makhati kuonera, the whole nation is watching, is listening to that MP who has the floor. So somebody amazaganiza kuti ali nchofunikira kwambiri cha urgent Mwina mwake pa nthawi chimene imeneyo. chalakwika, afuna akonze. Mwina the proceedings pena pake zakhota, ndi afuna aongolere kuti ayi, akuluakulu, apatu takhochola, tiye titere, kapena iye, akuluakulu, kunjako kwagwa chakuti chakuti. So to bring it to the attention of the house, that's what the point of order is supposed to do. Now somebody stands on a point of order numakapempha ma raincoat. Are you serious? Are you serious? Ichi chinthu chimene tikuyenera kukwiya nacho kwambiri. In fact, kupepesa kumene kuku, reason imene wanena kunena kuti yayi, ndimangonena mojoka, that is even more infuriating. Chifukwa kumaliziro zokanga tosakudziwa business nye nyumba iyi. I mean, a point of order nkubwera kuzamenya joke. Kuzamenya joke. I mean, Are you in fact, serious? in fact, tita tibwerereso mbuyo pang'ono. Apa mukumbukira boma la Tonse tabwera kumene napereka 20% increment kuma civil servants. Aphungu anapatsa 100% increment. Imagine, for what job? Azikapanga ma Salary ya aphungu ita imusa two for is it that what we want? Kutalitali. Kutalitali. Izi zinthu zokwiya. It's high time. Zokwiyisa. It's high time aphungunso Akhale serious. Akhale serious. Kumaliziro mwina mwake timapanga point kwambiri kuboma kuti kulephera kwera. Koma iyayo komanso lowa maboma chibwana kwambiri, kuti chibwana chachikulu kwambiri. Ngati dziko lino silikuyenda, zambiri amapanga pass mabudget kumeneko, amapanga pass ma bills obwereka ndalama, osapanga scrutinize, kupanga pass zinthu zosakhala bwino, then the country Chifukwa cho chimene imadzaoneka kuti aphungu amamvana kwambiri nkhani yokhudzana ndi salary yawo Zawo. kapena ma allowance awo komanso nkhani yokhudzana ndani na CDF, I mean, Constituency Development Fund, zimene zija. Ndalama zipanga sa abuse, so sizikuthanditsaso kwambiriso. Mwaona, koma kukakhala zinthu umapeza mene za ena kugona kutomba kumene kutero imene Ena chilowereni mmene muyasanayankhulepo sanakambe sana olo kutsutsako china chake kuti chalakwika, ayi, olo chabwino kungovomereza kuti inde apopo. Kumwena ndiyadika ndijere kuti akuvota kuti koma tidakali kunyumba ya malamulo. Tikukamba zoti Friday pa 18 December kumene kukhala presentation ya ndondomeko ya chuma, the proposed budget, akakhala kuipereka kuti tiyende bwanji mu 2022 kufikira 2023. Ukuyembekezera zotani mu budget imene, Kings? Musatipalamulitse kakuluakulu. Onde musatipalamulitse. Ngati pali chinthu chimodzi chimene chimandikwiyitsa kwambiri, ndi mmene timapangira budget yathu. Ndiye chinthu chimodzi chimene chimakwiyitsa kwambiri. Fa kwambiri anthu ambiri mwina sadziwa kuti umphawi wathu umayambira ku budget. I don't know, ambiri samadziwa zimenezo. So budget ndi chinthu chimodzi chofunika ifa even pakhomo. Mukanena kuti tili ndalama iyi, mwezi uno tiyende motere, zimene zija kuyambira mmene mwapangira plan ija ndi zimene zionetse kuti kodi mukhala motani mwezi umenewo. Tsono budget ija anthu ambiri amangoona ma figures ija, koma osazitanthauzira bwinobwino kuti kodi zikutanthauza chani kumbali ya chitukuko cha dziko lino, kumbali ya kuthetsa umphawi wa dziko lino, kumbali ya infrastructure development ya dziko lino. Ndi chabwino kuti anduna anyuwani abwerapo. Sosten Gwengwe ndi munthu mmodzi amene ndimapatsa ulemu kwambiri, ndi munthu mmodzi amene ndimaona kuti Masachumazi. maganizidwe ake amaganiza ndithu ndi mmene amalankhulira. Zinthu zamazitsata bwinobwino, ndipo amatha kudziwa pamene pakulakwika ndi pamene pakuyenera kukonzedwa. Nde ndikuyembekezera kuti mawa tikhale ndi budget imene ikhale realistic. By realistic ndikutanthauza kuti tikupanga balance ndalama zomwe tili nazo kamene zimene tikuyembekezera kuti titolera ndi zinthu zimene tikufuna tichite mu budget imeneyo. Pamenepo pamene pamakhota nyani mchira. Chifukwa enanso amadzapanga blame kuti budget yathu imapita kwambiri ku consumption, timachulutsa zokuti zinthu zokuti sizibweretsa chitukuko kumaliziro kwache. Nkhani ina ikulu imakhala imeneyo kumene, akuluakulu, ndalama dziko muno sikuti mulibe, zilimo. Palibe dziko limene lidalengedwa popanda zipangizo zotukukira, palibe. Kuti lipite patsogolo. Palibe dziko lapansi lino. Palibe. It's about, koma ndi ziganizo zimene mukupanga. Ndi machitidwe anu mmene mumaganizira zomwe zimapangitsa kuti mukhale osauka kapena olemera. Tikupasani chitsanzo, dziko la Japan. Japan itu kulibe migodi. Japan ndi dziko lomwenso limavutika kwambiri ndi ma earthquake. Ndi kumiyala kotheratu kocha. Ndi dziko loti lilibe ma natural resources. Sungayerekeze ndi DRC. DRC ndi kutalitali ndi ma resources onse. Chabwino, tibwere ku Malawi. Sungayerekeze ndi dziko la Malawi. Malawi kuli ma resources abwino basi, koma tinasiyana maganiziro. That's why Japan ndi dziko Ziganizo. Maganizidwe osati atsogoleri okha, komanso munthu aliyense, even wakumudzi. Komano ineyo kumaliziro ndimakonda nena kuti leadership ndi chinthu chachikulu. Chifukwa kumaliziro olapa titayankhula kuti agwengwa limene ali nzeru zabwino, koma ngati kulibe blessing kutsogolo. Tsogolo ndiye kuti olo akanena kuti akuluakulu za AIP ukapeza achakwera kuti ya ufuna kuti tichotsere mavoti bwanji? Mwaona. Chifukwa iye akungoganizira kuti adzabweretso after 5 years. Osaganizira kuti kodi after 5 years iyo tisunthe tifike pati? Chifukwa kumalizironso mupeza zokuti maiko onse mwene olachina Japan, China, kaya maiko amu Africa mwamuno, Rwanda padakali pano, kaya Tanzania, tipeza kuti utsogoleri wawo unali patsogolo ndi umene wabweretsa kusintha. Exactly. Mwakamba za Rwanda. Ndi dziko limenenso lima ngati tikuyenera machita manyazi Amalawi. Tichite manyazi chifukwa cha mmene Rwanda imachitira zinthu zake, chifukwa Rwanda ndi Malawi ndi same same. Tonse ma land locked countries. Suti Rwanda ili kusii. Chifukwa tikamadzati landlocked, in fact mu Africa muno ndalipo. Alipo ambirimbiri, koma suti ndiosauka ngati ifeyo. Akina Kenya, samanamizire. Uganda landlocked. Samanamizire. Komano you see kuti Rwanda is progressing because of the leadership, decisive leadership, visionary leadership, leadership that knows zomwe dzikolo likufuna. Popanga chiganizo kukhazikika, chiganizo choti mwaunikiranso. Maunikiranso kuti ichi chipindula izi. That's why 2021 Rwanda growth above 10%, growth of the economy, Rwanda above 10%. For dziko la Malawi. Agriculture growing by 16%. Fa dziko la Malawi ngati kuli growth imene tinakwerapo kwaukulu ndi 9%, nthawi yakamuzu Banda. Yeah, nthawi yabwino. Ndi Ichatimati ngati kata. Komano you see kuti the difference between Rwanda and Malawi is how we're doing things. They are more focused on industrial development, even agriculture yomweyo. Sakumangolima kumangodya, aa. Akulima kuma tea, akumatumiza tea, coffee ku China. They have an airline yomwe is got dedicated flights kunyamula coffee from Rwanda kupita ku China kwagulitsa. Tsoka lake izizi ndi zinthu zokuti kwathu kuno timangokhala muna ma conference imu tiyankhulane. Tikangomati ndi kusaina ma allowance. Kubwere ma economist atiuze nkhani zake zomwe. We just talking, talking, talking. And in fact mwinaso Amalawi pano amadziwa kuti dziko limatukuka, khalo kupanga malonda kwambiri kunja, dziko lathu mwina kugula zambiri kunja, koma kuti izizi zisinthe zikhale action kuti chikuwawadi chichichite. Pano tikuti tabanaso kutumiza chimanga kunja, tabana kuti ayi, mmene kunde taona kuti ayi, muna toka. Kudya, kukonda kudya, tikangolima tidye, tikalima tidye basi. How do you develop? Munthu uzikhala kuti ukakagwira ntchito ungopanga ndalama yoti udye tsiku limenelo, maso ukagwira ntchito basi ungogula ufa ndi ndiwo udye, zatha. Tsiku linalo ukagwira ntchito ungopanga zoti udye, zatha. Utukuka masa umafunika ugwire ntchito molimbikira kuti upange zambiri zoti zinazi ukadya zambiri utukukire. Ine ndimayembekeza kuti pa nthawi imene dziko likukamba zokuti kupanga transform mindset, ndimayembekezera zoti zimene zichazo zizichokera ku utsogoleri. Utsogoleri uti uzipanga inspire anthu adzibwera mbuyo mkumaona kuti koma mmene zikuchitikira ukuku zinthu zikuchitika mwa mtundu wina. Nduna zija zikhale pa forefront. Chifukwa zikakhala nduna kamtsogoleri chakupanga zinthu mosiyana, ma principal secretary of all suit enanso musimu, zizikhala zokuti anthu akutsatira. Koma kumaliziro tikumaziyembekezera zokuti kusintha kuyambire kwa Mmalawi wamba, pamene tikudziwa kale kuti ambiri mdziko lathu mwina kusintha akufuna ndithu, koma kuti ayambira pa Ayambira pa. sakudziwa. Utsogoleri sikupanga inspire that mindset change. You're still living ngati kale, simufuna kusintha. Palibepo chimene chabweretsa chaoneka kuti utsogoleri uwu apapa tasintha izi, izi ndi izi, chimodzimodzi ma convoy, chimodzimodzi kuyimitsa anthu 30 minutes. Kaya kabineti kukula chimodzimodzi. The leader afuna angodutsa anthu omwe madutsa pa kampeni nkupapatsa manja, mufuna kuti azidikira 30 minutes kuti nthawi imeneyo akanakhala kupanga zinthu zina zotukula dziko. Inu you are Tsoka lake Achakwera amadzakonda kuyankhula kwambiri. Akakondwa amayankhula, amadzayankhula, then zomwe zimadzapanga zimadzapanga honi. Chifukwa Ndi amene zipanga defend. Anauza anthu, sindikufuna anthu adzidikira convoy yanga 30 30 minutes. minutes. Pano pazikuchitikadi, come on. Mwina zija timayankhula zija kuti anthu amadzati akangulowa boma Ah, yeah, kaya muli kasi yanji imene muja imadzakuonongera zinthu. Ndi makamba za budget. Ndi tikunena kuti agwengwe abweretse kusintha kumbali ya planning yathu ya expenditure. Tisamangopanga budget yomangoyika ma allowance mmene muja, ifa ORT kwambiri makhala ma allowance anthu kumangoyenda fuel, kumangomwa fuel, kumangosayinira ma allowance kuma basi. Koma kuti tiyike ndalama pa zinthu zofunikira kwambiri, for example tili ndi project ya industrial parks. Project imene for so many years yakhala In fact, pano mungati nomukuwayankhula ma authorities amadzakhala very defensive, osaperekaso information. Ine ndimadzamvetsetsa nkuti ma PRs aboma kwathu kuno amakhala pampanipani facha atsogoleri awo amene ali kumtundako. Akabwera tsiku lina amadzayankhula mosefukira, mukati mungotsatira kuti kodi project iyi pano tili pati, basi tuyambe kutawatawa okha zimene anayankhula kulephera kukwaniritsa, then kumalizira. Even ma project amene timapanga prioritize, tiziona kuti project iyi ibweretsa chuma, osati project yongofuna basi anthu akuombereni m'manja kuti mwapanga chakuti chakuti. Iyayi, tapanga ni pano akuti mufuna mmange 20 20 story. 20 tower. Come on, mukamange chinyumba chachitali kwambiri, maofesi ku Capitol Hill, pamene mulibe factory yopanga nsapato. Can't you see kuti pamene chikufunikira kwambiri In timange ma factories, tipange katundu? Building idzifuna ma renovation constantly. Ma bill amagetsi kumeneko, chani zambirimbiri. Kodi do we have money to maintain that? At a time pamene tokha tikuyankhula kuti ulimi ndi business, momwe pakhale ma deliberate policies kuti achinyamata ambiri amene they are unemployed alowe mu ulimi. We are talking about cash crops. Padakali pano kuli misika yochuluka ngati pigeon peas, soya, koma palibepo efforts yokuti awo amene alibe ntchitowa alowe mu ulimi adzipeza ndalama. Palibe. Kulibe. Palibe. Panopa Machina, if you see Machina panopa atipezererani kwambiri. Kwa basi. Atipezere sukakulakwitsatu iwonso nawonso akufuna. Anthu ajamadzakola kuchokera kwawo. Competition is very stiff. Ayang'ana kumene akuzangotipeza wisera bawo basi. Ali kuno ndekudya. Ndakudyaji Machina ndi amene panopa malata timachita zozoti malata, kupanga malata. Malata tikumanga nyumba ndalama tikapa tikakamba ku Capitol Hill kuja timakamanga manyumba. So ndikamakamanga nyumba zija, ma materials omangira nyumbazi atipangira Machina. Kungopinda ati malata aja kungo apanga shape ijayo, zimenezo zakupanga Machina ali mbwe panopa kuti muonetsetse. Sitingapange zinthu zoti Amalawi tima business ngati timenecha chabwino iwo akapange zimashiti zija. Ife tizikatenga mashiti amene aja tizapinda tokha kunoku, ndekuti Amalawi mwapatsa timangongole. Ayamba zimene zija, tima cooperative akupanga malata ma district, ndoti ntchito zija tikupanga create motero. Yes, ukati uione NEEF mene amuzata kuipanga rebrand, munthu umayembekezera zokuti NEEF ibweratu. Izipanga finance zinthu zingati zimene. Zikulu, koma kudabwa kuti apart from kuti ndalama kuti akupereka zingati, koma the process kuti munthu ayifikire. Cement blocks azitipangira machaina. Serious. Kenaka nthawi imene akufuna kuti munthu uja watenga loan ija, kenaka ayambe kubweza, sakumpatsa munthu iyo mpata okuti ka business kake. The whole NEEF thing, akuluakulu, it's a fraud. It's a fraud. Yeah, it's a fraud. The whole NEEF thing chimene chichacho ndi politician anaganiza yekha kuti Amalawi tizadyera motani, nkuchika chimene chija kumapita ndalama. Poyamba paja 40 billion kupita. Kumapita ndalama kumene, ndalama zimene zakuti muzitsate bwezi zikumasintha miyoyo ya anthu ambiri, bwezi akumaloza kuti tapanga makampani awo awa ndikumaona kuti ayi, zinthu zikusintha. Koma panopa you can't point at things zoti you can be impressed about kuti NEEF yapanga izi. Tipumire pang'ono. Tidzamalizitse program imene mukuonera ndikatsukuluza pano pa Rainbow Television. Tipumire pang'ono, tikubweranso. Balala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Kapirana kuba ayamba kuulula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatulana bale. Ife sitikulelezani. Rainbow Television. The moment of truth has come. Balala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Kapirana kuba ayamba kuulula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatulana bale. Ife sitikulelezani. Tikupitirira ndi program ya Katsukuluza pano pa Rainbow Television in Kenford Mdima, ndili ndi mzanga Kingsley Just. Just timalize nkhani yokhudzana ndi budget, then tipite ku MUST imene atseka. Utseka bwanji nkhani yokhudzana ndi ndondomeko ya chuma ya 2022 kufikira 2023? Tiyike ndalama zambiri ku development. Tiyike ndalama zambiri ku industrial development. Ndiye kuti tikatero tikuchulutsa ndalama zija. Ndalama zoni zochepa, ndiye tifuna kuti zikhale zizibwera zambiri, chuma chizikwera. So sitingakwere chuma ngati ndalama zathu kungodya. Pakufunika kuti tiyike ndalama zija mmadera amene mungapangenso chuma chambiri. So madera amene momwe sili madera ake ngati AIP. Ayi. Ayi, zachibwana zimene zithe zimenezi. Tipange zinthu zoti tipange create. Koma tsoka lake akamaganiza mwa mavoti, ndetilepheraso. Ndiye kupusa kumeneko tsopano, kumeneko ndiye kupusa kumeneko, chifukwa choti sitingamango kudya ndale nthawi zonse. Tikuyenera ngati dziko anthu muzita nawo manyazi Malawi, kuti ayi, dziko lathuli limatichititsa manyazi, chifukwa tisinthe. Fotokoze pano kuti maiko onse amene padakali pano zawo zikuyenda in terms of chuma kaya employment anatenga ma sacrifice. Kwambiri. You have to sacrifice, of course. There's no way. Koma kwathu kuno zimazioneka ngati atsogoleri athu zomwe zitimayankhula amadzakhala ndi nzeru akakhala kunja. Akangofika mkati muja, there's no Zonse thinking of zimabalalika. chisankho chinacho. Zimabalalika zonse. So apa tikuyembekezera kuti budget imeneyi kuyambirira kwenikweni tiyambe kukonza zinthu, eti? Yes. Ah, ndekuti pamene popo ikuyenera kuchepa. Ichepe ndithu budget. Kaya tinayi pa 2 trillion, ichepe ndithu ikakale pa 1.5 billion, trillion. Potengeranso kuti tisangolikira kuti zambiri chifukwa tikachepetsa chonchija, ndikuti tichepetsanso ndalama zimene tingabwereke, chifukwa budget ija ikamakula, imakula chifukwa choti aganizira kuti tikabwereka izi, tikabwereka izi. In fact, tidzikamboti amene timatenga uja nkatapira. Ndikatapira kumene. Tikamanena kuti ngongole zimamveka honest, softer. Mwina tisinthe Chichewa, tiziti katapira. Boma akatenga katapira. Tikamanena choncho aliyense adzimva. Zizioneka bwino, zizimveka ndi aliyense adzimva kuti tidzabweza. Zolakwika zinthu. Ndipo tidzabwezanso ndi interest. Nde Abingu anabweretsa budget yawo ankati zero deficit. Yogwiritsa ntchito ndalama zake osakongola. Osakongola. Tingoyang'ana kuti tili ndalama zingati izi, kodi zinthu zimene zizofunikira zimene tingapange ndi ziti izi, tiye tipange zimenezo. Chifukwa tikatero ndikuti tiyamba kumachepetsa ngongole ija ikukwera ija. Ndalama zimene tingamabwereke tizibwereka ndalama zakunja. Ngongole za kunja kwa china World Bank kuja, ku European Investment Bank kuja, ku Africa Development Bank. Fana ndalama zimene, ngongole zimene zimakhala zofewa kwambiri. Amatibwereka motithandiza, osati mofuna kuti apindule kwambiri. Amatipatsa ziwongola dzanja zofewa. Zomvere. 1%, 2%, 3%. Komanso grace period 10 years musanayambe kubweza, ndikuti ndalama zija mukhala ndi nthawi. Muli ndi nthawi kuti mupange yogwiritsa ma project. ntchito ndikupanga grow the capacity to pay back. That's the whole thinking akamapereka grace period ija. Chiwongola dzanja mukazamba kubweza simuzamva kuwawa chifani chotsika. Tsono chinanso nchakuti tikabwereka ndalama zimene zija zakunja zija, tisamangopanga ma project amene akungotipindulira ifeyo mthumba mwathu, chifukwa chimene chimachitikanso kwambiri, timakabwereka ndalama kunja ndikudzapanga project imene tikudziwa zoti ifeyo kampani yathu kapena kampani inayo iyo tagwirizana kale kuti tibweretsa project iyi, so inuyo mudzagwira ntchito imeneyo, ndiye ife tidzadyapo apa. Ma percent awa. Awa ndiya zimenezo zimene zikuononga ndipo zikuchitika kwambiri Amalawi zimenezi, kumabwereka ndalama kunja ndi cholinga chopanga finance ma project amene tikufuna ifeyo tidyepo basi, osati kuti asinthe zinthu mdziko. Chifukwa ine ndimadzipanga challenge kuti patakhala mtsogoleri wokuti ma vision osuti ngakutali, koma chinthu chimodzi angoyendera blueprint imene tili nayo kale, koma kuthana ndi katangale, aoneka ngati munthu Aoneka woloka kwambiri. Ndipo mavoti wonse amene akuwafunawo adzapeza tsogolo. Chifukwa timataya zinthu zambiri ndi katangale, of which mukati muone dziko lathu padakali pano timanena kuti tidzichita manyazi. Tidzichita manyazi kwambiri. Lazunzika kale kwambiri ndi katangale. Ndiye tikangweredwa kavuto pang'ono tu basi tuni mavuto basi. Panopa tachita kukonza ulendo ineyo, zomvetsa manyazi akuti anthu Ndichoti mukuzunzika kuti muyankhula. Mtsogoleri wa dziko lino akupita ku Brussels, kumene mwazina akapempha thandizo. Come on. And Anyway, are you being serious? Basi kunyamuka dziko ndipo kupempha kuti zipempha mpaka liti? Anthu amene timakapemphawo ali m'manja folo. Chifukwa answer ina anatipatsa ku World Bank ija ndi answer yokuti ikanatsegula maso imene tinkapempha kuti iyayi, mutikhululukire ngongole, anatiuza kuti iyayi, kodi ngongole zitu mumatenga kuti mudzapempha kuti ukhululukire? Ayi. Ayi. Mutukuke, mudzabweze. Mubweze. Tsono mudzingobwereka kuti basi mudzakhululukidwe. Kodi akuluakulu, ineyo zimene zimachititsa manyazi. Chifukwa chimodzimodzi mmene amakhalira munthu amene amakhala pa msewu nkumapempha chonchi, ndi zimene zimapanga dziko lino, ndi zimene amapanga mtsogoleri. Ngati mtsogoleri wa dziko lino akuchoka mdziko muno kumapita kunja kumakapempha, ndi chimodzimodzi munthu amene akuchoka ku nyumba kusiya ana ndi mkazi kupita pa msewu nkumakapempha unyamula mbali. Then kumayembekezera zoti ana ake akhalanso ndi mtima wokuti ka entrepreneurship ilo. Sizingatheke. Zosachitika. Mtima wopempha tichotse umenewo. Chifukwa chakenso zimavuta kwathu nkhani za mindset changes, zikuvuta chifukwa cha zinthu ngati zimenezo. Mtima wopempha, ineyo sindikufuna ndidzamvenso ine ngati Mmalawi ndikuonera zimenezi. Sindikufuna ndidzamvenso mtsogoleri akunena kuti tikukapempha. Ine chokha chimachititsa manyazi kwambiri. Zimasangalatsa pamene ukuku kuli ma business opportunity, Kaya ukuku kuti ukafotokoze dziko lathu. Tikagulitsa Malawi kuti ma investors abwere azayambise ntchito zawo mdziko muno. Zimamveka mwamtendere. Ino ndalama zopempha zinalembako munthu ntchito? Timalize kuti MUST atseka. Mavuto tinadani. Ophunzira amachita ma protest. Vuto after vuto. Amachita ma protest kuti, of course nthawi yochepa, tingokambapo pang'ono. Amachita ma protest, amachita zionetsero kuti anzawo amene ali ndi ngongole za fees alembe mayeso. Izizi ndi zipatso za poor systems zomwe tinazo mdziko. Akati dziko lino ndilosauka, zipatso zake zambiri zimakhala zimenezi, ndikuti kunkhani ya maphunziro kumakhala maphunziro osakhala bwino, ndikuti even anthu kuti akwaniritse kupereka ma fees osiyanasiyana amalephera, nde umphawi tunawo umakhala umene. Komano chachikulu chimene ndifuna nene nchonena kuti ma universities athu tikuyeneranso pano kuti tiyikeko ma systems abwino othetsa izizi zomapanga ma protests, zomatseka university for sometimes. Izizi nzachikalekale izi. Ineyo nane zinandidabwitsa chiganizo ichichi, chifukwa kumaliziro anakumana ndi ophunzirawo, amadzatiuza kuti atakambirana, kenaka kudzakumana nawo University Council Management kudzapanga chiganizo chotseka, of which pali ma case study wokuti ngati polytechnic nthawi inake yazunzika, kumapezeka zokuti anzawo akutsekera, iwo osatsekera ifoti anali behind. Kalenda yawo. So tikamanena kuti ma universities azipanga attract ma student akunja, ndi zimene zigwirizana ba. Munthu anachoka ku Kenya, ndikaphunzire ku Malawi, abwere kuno basi azakumana ndi zimenezi, zithandiza bwanji? Palibe serious. Palibe kasi. Komanso ana a school ma university, ziganizo kapa muzitha kuganiza kuti actually tikupangayi iphula malizatsi ake. Pali njira zambiri zimene tingathe kumatsata. Chabwino, ngati mufuna kuti iyayi timenyere ufulu wa anzathu amene ali ovutikawo, pali njira zingapo zimene mutha kupita ku court, kukatenga injunction. Akuluakulu, kuti tatenga stay order iyi, asaletse anzathu akulemba mayeso. Alembe, koma mwina azamupanga hold malizatsi, kapena pasatsatire njira zako. Be smart. Violence doesn't help. Palibepo, simathandiza chilichonse. Kuyankhulanso za anthu amodzi amene ali ophunzira, Tikuti amene tikuti tikusula mentality zikhabe yomweyo. Tikusula kilimo wa dziko la Malawi. Ayi, zimenezo nzachikalekale, nazisiyani zimenezo. Kingsley Just, tidzipita. Program imene maonera ndikatsukuluza pano pa Rainbow Television, ine Kenford Ndima, nali ndi nzanga Kingsley Just. Kufikira nthawi ina, pitani kuonera mapulogalamu otsatira. Nambalala atengesana mama. Ife watu ndikuonera. Apirana kuba hayamba kuulula mama.